Keleng asa kita ngoi kata Dibata bagi si pernah, begitu cara bukan terus arah Mamre nari. Mari Mamre, mari datang terus. Puji gelar Tuhan arah Vokal Grup Mamre. Dari Tuhan, kata Dibata i bas Kitab Mazmur 57, menaken kari ayat 2 seh 12. E maka melala persoalenndu, isakken kalak kam, melala ko barangndu, melala man tangkelen, la kam ertoto-ertoto dem bas. E kam harus nina Karo, ente nina, lanai terturiken nina. Lanai lah terturiken, sebab dem bas, begitu nina. E maka kalak si sering berdoa man Tuhan di dalam pergumulannya, dia akan mengalami menahan bas geluhna, sebab bekerja Tuhan dalam persoalanna. Enda gia, adi lit persoalan, kam kena kan sisa, teras-ras kita, gitu. Terus jago pe ke perubahan. Bebanku si berat e, Bapa si anu, aku kujananami ise, langkam, lo kai pe dia tendu e, nina. Bage kin. Tero bage. Aku ngenca ngenanami ise, lang kerina kene tau nakan tasak nge kerina, Bapa. Iya, kam je menggo di kami nanti sekali. Kami la dage je ikut buat bagin bas penderitaan dua ini GKE. Kami kage pertiwi kan kami. Aku lah bisa kini dah. Dalami pelayanan enda, kena lo kai PJ ini nah. Itu bukan tertekan, ya. Bosan, bosan, ngomong gitu. Jadi, ada peran serta Dibata, peran serta orang lain dalam pergumulan kita. Maka la kita biar, maka nina jangan ula nenen rusur ancamen kebiaren. Artinya berbeda. Asa enda ngenca persoalanku, pergumulanku. Bandingken dengan kekuasaan Dibata, Galangen kam asa persoalen kue ma ue kinena. Pala bagenda, bentar kalak atena ku alu batu senda. E kin kam batu Dibata asa rumah e melu kuliah. Enda galang kok persoalen kue, aku kok mabasa sekalak bage kak enda. Aku mabasa sekalak, menggo bentukenna barang kue. E maka baban si berat e, adi labo amparken, labo ampeken, labo bereken, lalap berat. Begini masyarakat, harap masyarakat. Babana gagaten, tare kereta lembu. Lut ras kereta lembu, cucungna lo. Lamparkenna bas kereta. Berat kal akapna, berat me, jujunglah lalu. Padahal udah segereta ia begitu. Jadi, bas pergumulan passion si pemena seperti Yesus pe menang ia di dalam penderitaan, alu mengandalkan kuasa Dibata, bage pe Daud labo ia mbiar dengan persoalan geluh enda, bandingken dengan kekuasaan Dibata, e maka nina tenang tendingku. Sebab Tuhan kap penampatku, keleng atendu tetap seh ku langit, kesetianndu seh ku awang-awang. I ja pe enggo bekerja dahin Tuhan. Bage pe anak-anak kami enda. I bas wari enda ilantik jadi pengurus Permata Runggun GBKP 6 Belawan. Dia akan bertekad ketika dia menjalani pelayanan, ada jalan salib, lit penderitaan, lit pergumulan, tapi dia tetap akan setia megenggeng. Tuhan tetap menjadi pelindung. Tuhan tetap jadi andalan kami i bas geluh enda. Si begini aku bas pelantikan pengurus Permata Runggun. Dan bas menaik bantu sekretaris Runggun gelah oke kena SK-na sekaligus kari bilosa ku lebe. Lit kam enggo hadir, si mewakili Permata Klasis, mari bas kita ku lebe. Ya, jadi, iogeken kami nanti kerna SK-na. Gereja Batak Karo Protestan GBKP, Majelis Runggun Belawan Klasis Karajan. Surat Keputusan nomor 01/RG.NB/II/2024. Tentang pengurus Permata Runggun GBKP 6 Belawan periode 2024-2025. Menimbang bahwa telah terpilih pengurus Permata GBKP Runggun Belawan periode 2024-2025 untuk menjalankan semua program kerja yang sudah diputuskan pada rapat anggota tersebut. Mengingat satu, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 13 ayat 3, dua, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 14 ayat 3, tiga, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 15, empat, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 16, lima, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 17 ayat 3, enam, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 18 ayat 1C.2, tujuh, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 19. Memperhatikan satu, keputusan pada musyawarah anggota atau MA Permata GBKP Runggun 6 Belawan pada tanggal 6 Januari 2024 memutuskan menetapkan satu, mengangkat pengurus Permata Runggun GBKP 6 Belawan periode 2024-2025. Dua, adapun susunan pengurus Permata Runggun GBKP 6 Belawan periode 2024-2025 adalah sebagai berikut. Ketua Umum Charter Reulu Ginting AMD AB. Ketua Bidang Pembinaan Mila Karmika Beru Sembiring. Ketua Bidang Konsolidasi Wisnu Ibrena Sinata Ginting. Ketua Bidang Partisipasi Girik Laya si Beru Perangin-angin. Ketua Bidang Keuangan Kesia Leoni Primsa Beru Surbakti. Sekretaris Umum Abraham Sembiring, S.Kom. Sekretaris Bidang Pembinaan Sarah Sintia Erwanti Beru Tarigan, S.Pd. Sekretaris Bidang Konsolidasi Farel Gael Ginting. Sekretaris Bidang Partisipasi Adem Faras Ginting. Sekretaris Bidang Keuangan Selsia Beru Surbakti. Bendahara Umum Henda Putri Rina Beru Ginting. Tiga, dalam menjalankan tugasnya, pengurus Runggun Permata GBKP Nang Belawan bertanggung jawab kepada rapat anggota pengurus Klasis Permata GBKP Kabanjahe dan BPMR GBKP Nang Belawan. Empat, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Nang Belawan tanggal 11 Februari 2024, BP GBKP Majelis Runggun Nang Belawan, Ketua Sekretaris ditandatangani. Oh, si ras turang. I jenda tadi si ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus Permata GBKP Runggun Nang Belawan, e me periode 2024 seh periode 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Permata, isingetken lebe aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan Permata persadan man anak gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanan nandangi anak si nguda i bas GBKP. Dahin Permata GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia, Padan si Ndekah ras Padan si Mbaru. Si naksiken Tuhan Yesus Kristus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Permata muat bagin i bas dahin gereja, kesaksian, persadan, ras pelayanan. Guna ngaturken dahin i tengah-tengah Permata GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Permata. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin enda. Adi sekalak sura-sura jadi pemimpin perpulungen, sura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Ula pelepas ise pe anggap enteng man bandu, erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam usih man kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Si nampati bas perpulungen pe arus kalak bujur dingen tutus. I bas dahin e atan pe ngaturken dahin Permata, gelah setia ku bas perayakenna bagi si tersedah i bas pokok-pokok peraturen Permata GBKP. Permakani kerina anggota Permata, gelah mejingkat ia nehken dahin si ngaturken. Beritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanen si ngaturken i bas GBKP. Dagena kenca me ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Permata. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Runggun GBKP Nambelawan, ilantik kami kam jadi pengurus Permata Runggun GBKP Nambelawan periode 2024 seh 2025. E me, Ketua Umum, Charter Reulu Ginting MDAP. Ketua Bidang Pembinaan, Mila Karmika Beru Sembiring. Ketua Bidang Konsolidasi, Wisnu Ibrena Sinata Ginting. Ketua Bidang Partisipasi, Gil Layasi Beru Perangin-angin. Ketua Bidang Keuangan, Kesia Leoni Primsa Beru Surbakti. Sekretaris Umum, Abraham Sembiring, Sarjana Komputer. Sekretaris Bidang Pembinaan, Sarah Sintia Ewanti Beru Tarigan, SPD. Sekretaris Bidang Konsolidasi, Paril Kail Ginting. Sekretaris Bidang Partisipasi, Aden Paras Ginting. Sekretaris Bidang Keuangan, Sensia Beru Surbakti. Bendahara Umum, Henda Putri Rina Beru Ginting. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si dahikenndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si dahikenndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, e kelayandu tutus, erba-erba kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. E maka ras kita rende nomor 80, Kitab Ende-enden, ayat 1 ras 2. O senina ras turang, alokenlah pengurus Permata Runggun GBKP Enam Belawan periode 2024 seh 2025. Pehaka dingen totoken kam gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas dahiken dahinna. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si Surga, Bapa si Badia, kena me anak-anakNdu si enggo terpilih bage pe enggo ilantik jadi pengurus Permata Runggun GBKP Enam Belawan periode 2024 seh 2025. Gereja si enggo pantekindu i bas ingan enda, iperluken i je pengurus guna ngurusi rarasen perpulungen Tuhan, e me Permata i bas GBKP enda. Terkhusus enda Permata i bas Runggun GBKP Enam Belawan enda. Erbage-bage pagi Tuhan tantangen si iadapina. Mungkin ada penolakan, mungkin lit penerimaan. Bage pe mungkin lit tantangen-tantangen sosial atau tantangen-tantangen i bas dirina sendiri pe. Tuhan si memampuken anak-anak kami enda alu kuasa Kesah Si Badia, gelah kerina pagi berjalan pelayanen enda mehuli, sebab nindu kerina dahin pelayanen enda e me dalam rangka mendewasaken iman jemaat, mendewasaken kiniteken perpulungen, gelah tampil ia menjadi generasi yang militan, generasi yang berguna, rudang-rudang gereja si enda erguna ku bas regenerasi gerejaNdu ke depan. Pasu-pasu kam anak kami enda, berekenNdu masa depan yang baik, berekenNdu cita-cita yang terbaik, berekenNdu pe kesehatan, berekenNdu pe semangat juang secara iman, gelah ia pe tetap memperjuangken kemajun Permata GBKP Runggun Enam Belawan enda. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Bagi semalna, kari enda persembahan khusus, kam kari lebe si dilantik, e maka sumputi perpulungen. Tupung si persembahenta, sidaken kita Ende 343. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i bas Tuhanta nari. Laweslah, ersaksilah kam kerna Dibata i bas kerina dampar kegeluhenndu, dingen aloken pasu-pasuna. Ia me Dibatandu, si enggo milih kam jadi persuruhenna. Ula mbiar, ipasu-pasuna kam, ikawalina kam, janah ipegegehina kam guna ndahiken si ngena atena. Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.